tei snam phimani kokrokno chwng sanai. Tabukbo crusade chwng khlaimani karon khe, agini slai teiwisa snam phina nango ble. Teiwisa chini poito bo rak rina nango ble. Aboni bagwi o program le snammani wngkha. Aboni bagwi o poila o ang sana muchungmani le. Poila o ang sana muchungmani le. Snam phimani bahai chwng himlainai. Tei chwng Christian rok le teiwisa snam phiya khe bahai wngnai. Oborokno chwng uansuk lainai. Tei chwngno snam phimani, o chini bike rok bo nosto wngkha khe kwtal snammani. Obo bo biyang lama, biyang twi chwng himnai. O kokrokno tini horo chwng uansuk lainai. Poila o ang sana muchungmani le. O, Ambassa ni kok le ang teiwisa sa phinai. O, Ambassa o ang tong phuru le. Internet ni simi ang naikha. Bike kwtal paina naikha ta a jora o. Internet ni simi bike kwbangma ang naikha. Hinkhe ang naithokjak kukmani bike no. R15. Norok saiman khana R15S. R15 version 1 ni ulo kwtal ongkhor drop obo le S wngkha. Obo R15S. Obo le ang belai naithokjak kha. Hinkhe o bike no ang paikha ta. Hinkhe ang poila pai phuru le ang bo belai tongthokjak kha. Ambassa o le ang poila painai wngkha. Hinkhe o bike bai ang thangkha. Thangkha hinwi ang sanai. O bike le ang chalok kha. Poila o le ani je muchungmani jaga o ano tlangwi tonkha ta ani bike bai. Hinkhe 1-2 bosor ni ulo le, ang paimani 2 bosor ni ulo le, ani bike le kisa kisa problem rok sob phaikha ta. Jora jora o brake romthok ya, jora jora o headlight chung ya. Abo hai problem kwbangma phaikha ta. Aswk kotor wng ya hai phano chikon chikon rok belai phaikha. Hinkhe ang bo Ambassa je workshop le kwbang tongo. A jaga o joto jaga o ang thangkha. Thangwi a jaga o ang je thangmani jaga o. O, sapsa simi hamkha ta. Teiwisa, teiwisa alada problem rok teiwisa sob phaikha. Nai nai di do. Ang le bike malik wngkha. Ani bike le Yamaha company wngkha ta. Yamaha company ni product R15 wngkha. Hinkhe, o, obo hai ang joli tutui wngkha. Ang teiwisa problem rok sob phaikha khe. Teiwisa ang thangkha. Obo hai sapsa simi kaham wngwi problem le teibo teibo phairwkha bo hai wngkha ta. Jora jora nai nai di. Ang chalok mano, hai phano johoro a jaga o thangna nango hwnwi chwngno ringo. Master norokno phaiman nai de. A jora rok le headlight chung ya. Headlight chung ya khe chwng thang maya ble. Hinkhe obo hai problem rok phaiwi paithago le ang bo joli kha ta. Ang bo joli kha. O, ang tei samliya. Ani bike le ang belai naithokjak phano. Tabuk le ang tei samliya. Ahai naikha ang khe o bike le belai naithok kha. Hai phano problem chikon chikon rok sob phaikha khe chaloknai malik ang ani bagwi le o bo le samungo chukya hai wngkha ta. Hinkhe ang o salsa le teiwisa problem phai phuru ang joli kha. Joliwi o ang tei samliya. O bike ni bagwi busuk ang rang thangkha. Busuk ani rang thangkha. Busuk ang rang subai kha. Ang tei samliya hwnwi ang joliwi nogo berawi tongkha ta. Ani veranda o tongkha. Hinkhe obo hai tonwi jora jora bazar thangmani jora o le auto bai ang thangkha. Jora jora cycle bai ang thangkha. Cycle bai le ang borok kotor ba cycle le chikon ble. Bui ano munuyo. Obo hai tongwi salsa ani nok gana o ani pal khoroksa berai phaikha. Tamo nwng auto bai bazar o thang? Buini cycle bai tamo bazar o thangmani ang nono nukkha ble. Nini bike le naithokma. Tamo bahai nwng himmani tamo hwnwi ano swngkha. Hinkhe a jorao le, ani bike le ang belai kheno naithokjak phano, ani bike le problem rok belai kwbang wngkha. Oboni bagwi bo rang kwbangma ang subaikha. Oboni bagwi tabuk le sapsa simi kaham wngkha. Ek sapta, dui sapta simi hamkha. Tei waisa problem rok sokphaikha. Aboni bagwi ang tei samliya hwnwi ang sakha. Hinkhe ani pal le obo hai sakha, nini bike le tamo company wngkha hwnwi swngkha. Hinkhe ani bike le Yamaha company hwnwi ang sakha ta. Hinkhe bo samani le, nini bike Yamaha company wngkha khe, nwng Yamaha company ni workshop o nwng thade thang hwnwi swngkha ta. Hinkhe ang bo uansukha. Ambasa workshop rogo joto jagao le ang thangjak. Hai phano Yamaha workshop o le ang thangya hwnwi ang saimankha ta. Oh, Yamaha workshop o ang thangya. Aboni bagwi Yamaha workshop o ang thangya hwnwi ang saimankha. Hinkhe aboni ulo ani pal samani le, tamo Yamaha workshop o thangdi. Ang thangya ni karon le Agartala o simi tongkha. Aboni bagwi ang thangya wngkha hwnwi ang sakha. Thangdi, thangdi. Nini bike le buirok le aswk saimanya wngnai ble. Yamaha company ni product wngkha khe, Yamaha company ni simi samani wngkha khe, Yamaha company se saimannai ble hwnwi sakha ta. Yamaha company se thik khlai mannai. Hinkhe ang bo belai khakchangkha a jorao. O, ang thangsinai hwnwi Agartala lamao ang thangkha. Hinkhe Yamaha company ni workshop o ang thangmani ulo ani bike le pura hamkha, tei nosto wngliya. Tini o ang sana naimani le obo wngkha do. Malik le, o, ang. Obo hai, o, Kaitor bo, o, nwng bai ang bo sabo stam? Bo company ni product chwng wngkha? Soitan ni company de? Horkundu ni company de wngya? Chuknoha ni company ni product chwng wngkha ta, na? Hinkhe jora jora chwng bel phruo bo khakchangma naitugwi tongphru, lenglamani naitugwi tongphru, baksa rok le drugs ni phaisingo himo, baksa rok le rang ni phaisingo himo, khakchangma made man, soi soi khakchangma made man, sapsa simi khakchango. Ang bo ani bike le, o, juda juda workshop o thik khlaina naiwi ang happhano, sapsa simi kaham wngkha. Aswk kolok kaham wngwi maya, pura hamwi maya. Aboni bagwi tini o sana muchungmani le, o nwng bai ang bo chuknoha ni company ni product chwng wngkha. Chuknoha Kaitor sammani company chwng wngkha ta. Nwng bai ang le chini poito belmani, o chini bwkha o lenglamani, chini suri hamya wngmani rokmo bo jagao hammani tongnai. Chuknoha o se tongnai. Cross o se tongnai. Aboni bagwi tini o nwng bai ang, o, nwng bo jora jora problem rok bangkha ble, na? Chini problem rok tongkha. Ahai problem rok tongmani bisingtwi jora jora chwng yang yang rok chwng himo. Hai phano tini o ang soi soi pura hamnani jaga le cross ni jaga o simi wngkha tini. Tini horo ang sana muchungmani wngkha. Cross ni thani o phaidi hwnwi ang norokno koboknani muchungkha. Hinkhe ang bo, o, ani bike thik khlaimani ulo le, ang je jaga muchungmani jaga o ang ano tonrio. Abo hai nwng bai ang bo, o, chini thani o problem mang tongkha khe, problem mang wngkha khe, chwngno samnai, o, chwngno samnai, chini Kaitor le salsa chwng bo khibiwi mano. Ang bo ani bike le joliwi ang tongma hai. Tini o ang sana muchungmani le, o, nwng bai ang chwng pura hamnani jaga le chuknoha cross company o wngkha, cross ni jaga o wngkha hwnwi tini o ang sanai muchungkha. Aboni bagwi cross ni phaisingo himlainai. Bible o chwng nukmani le, norok sak sak, norok sawi manya de, norokni bwsak wngkha norokni bisingo tongnai Phola Kwtharni nokthar. A Phola Kaitor bai rwjakma se, norok tei sak sak liya. Norok samnai le Kaitorni thwi bai paijak chwng wngkha ta. Bible o swimale norok tei sak sak liya. Norok Kaitorni se, bo norokno paikha. Aboni bagwi Kaitor lobjakna twi khe norokni bwsakno samungo thepadi hwnwi sakha. Tini o aswk simi bai bo chini sermon bwthak kang khe le wngkha ble na. Nwng bai ang cross thani o phai lainai. Jora jor nini poja rok tongkha. Family ni bisingo, norokni nokhungni bisingo poja rok tongnai. A jora o le cross ni thani o phai di. Jisu Khristo ni thani o phai di. Nini pal ni thani o nwng thangkha. Yang borok ni thani o nwng thangkha. Abo hai wngya. Nwng je problem tongmani jara jora o cross ni bwskango phai di. Cross o phai di hwnwi ang norokno koboknani muchungkha. A jaga o nini hamnani, nini pura hamnani tongnai.